Dok, saya mau tanya, saya batuk-batuk sudah lama nggak sembuh, tapi batuknya cenderung malam, dok. Dan pas tidur kan, Anda punya asam lambung nggak? Dewi Rahma, Anda punya asam lambung nggak? Kalau punya asam lambung, kemudian Anda batuk-batuk, itu namanya LPR, Pharyngeal reflux. Asam lambungmu bukan GERD, bukan saja GERD, tapi sudah naik di atas esofagus, di atas kerongkongan, sudah sampai ke laring. Ketika terhisap oleh nafasmu, akan menstimulasi keluarnya dahak, akan menyebabkan batuk-batuk. Nanti kalau terhisap oleh hidungmu, akan menyebabkan konka bengkak bumpet, dan itu berawal dari GERD. Oleh karena itu, yang kita sembuhkan adalah GERD-nya. GERD-nya kita bereskan, maka batuk-batuk ini akan membaik. Oke.